Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Мынам нимы Надя Николаева, мон ужасько «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын, но туннэ мон тӥледын ужало. Туж умой, туж умой. Журналист но участковый профессия, мон шуысал. Кӧня ке но даже мар ке общий звание асьмелэн. Калыкен ужано, да? Вераськоно соин, соответственно. Николай Губкин участковый луыса вить ар тырше ини, ужез секыт, но сюлэмызъя. В общем, милям ужмы туж аспӧртэмлыко, паськыт, обширный задачаос милям, вуыны кулэ везде, абсолютно. Туж мобильный луыны кулэ. Тани адямиос обращаться карисько, со обращениоссэ проверка ортчытыны кулэ, опрашивать кариськом адямиосты со обращениоссэ. Наверное, для начала асьмеос дӥсяськом. Давайте. Полицейский формаез, наверное, дӥсямды потэ, да? А каблукен тӥляд нылэшъёсты ветло-а? Ветло, как уг ветло. Ну, лишний бадӟым должен, тоже не должен луыны каблук. Ну-ка, шерозоз. Мерталом. Давай. О! О! Нормально. Чебер-а? А, давай. Давай. Ладно, серекъям, табере ужан вырӟо на асьме. Вот оно. Николай Губкинлэн кык участокез, бурд улаз 16 сюрс пала адямиос. Котькуд нунал со эскеронъёсын ветлэ. За определённые категории лиц, кудъёслэн судимость не погашена, устанавливается административный надзор. Соответственно, соос ветло отметкае, ми соосты проверять кариськом по месту жительства. Как раз таки асьмеос али мыном, учком, мар каре со, мар ужа, кыӵе воштӥськонъёсыз. Участковый. Спасибо. Здравствуйте. Пойдём, Саша? Телефон-то есть у тебя сейчас, нет? Нет. Нету пока. Что-то вроде был телефон, то ты не на связи, ничего тебя не найти, когда надо, да? Работаешь, нет? Неофициально. Да? Неофициально. Неофициально грузчиком работаешь, да? Как у вас дела, как живёте? Сашу проверяем. Нормально. Как ведёшь? Живём нормально. Не пьём, не курим. Юонэн эшъяськись та выллем семьяосты Николай Губкин нуналлы быдэ ог дасэоссэ ортчылэ. Участковойлэн ужаз валтӥсез — адямиосын огкыл шедьтыны быгатон. Соин умой психологиез валано, шуэ воргорон. Рейд бере одно ик проверкая акт гожтӥське. Уж йылпумъямын ке, участковой дораз дыртэ. Табере ужан нунал асьмелэн пумаз вуиз. Мыноно отчётэ, мар ужам, начальниклы доложить кароно рапортэн. А дорын монэ возьма яратоно семьяе, кышное но пичи нылы. Монэ соос ческыт сюдозы, вешало ӧжыт мон сое, и уже кӧлын вутто ини. Ӵукна, потому что солы садике мыноно, ӵукна мон сое садике келяло и так далее, обратно. Ӵуказе тоже ужаны. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Асьмеос сейчас мыном, проверить каром.